Noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Mataka ni siga nikua, me na yaco duadua ga na nomuni lewa ki na nodra bula ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu sara. Keimami qai masu, sega sara e yaca tani, yaca talei ni neimami ko Jisu, neimami isoro, iVakabula dina, dauloloma e duadua ga. Jiova na neimami Kalou, laveta vei kemuni Tamaqu na matanitu vinaka oqo o Viti. Vinaka vakalevu Turaga na nodra bula na peresitedi, nodra matavuvale. Vinaka vakalevu Tamaqu na lomavuku, na lomakasa. Vinaka vakalevu na vakatulewa e matau. Vinaka vakalevu Jiova na nodra bula tale ga na turaga na Prime Minister, nodra bula ni matavuvale. Vinaka vakalevu Turaga Jisu na vakatulewa vinaka. Vinaka vakalevu Turaga Jisu na bula balavu. Vinaka vakalevu Turaga na bula vinaka. Vinaka vakalevu Turaga Jisu nodra bula na veivakatulewa Turaga era vakatulewa kina na Kalou na Yalo Tabu, ni qai vukea na nodra bula na nomuni tamata. Vakacegui koya Turaga, vakaukauwataki koya Turaga. Reki koya na nomuni dra Turaga Jisu. Ena mataka vinaka nikua. Masulaka tale ga na nodra bula tale ga na 12 Turaga na cabinet ministers, na vei portfolio kece Turaga era veiqaravi kina, keimami sa laveta vei kemuni na vei ministries kece Turaga era qarava Tamaqu Jisu, sa laveta vei kemuni. Vinaka vakalevu Jiova na vuku, e yalomatua Turaga na sobuti ira tiko na Kalou. Ena mataka vinaka nikua, tu saqata na veicakacaka ni tevoro, tu saqata na veicakacaka ni meca, tu saqata na veiyalo cala kece e sega ni vakalomamuni Turaga. Tagutuva, talaraka, basuraka na kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Ena mataka vinaka nikua, na ciwa tale ga na assistant ministers Turaga, nodra bula, nodra bula ni matavuvale. Vinaka vakalevu na yalo ni veitokoni, vinaka vakalevu Turaga na vakatulewa vinaka, vinaka vakalevu na vuku, na yalomatua. Turaga Jisu sa mai vei kemuni na Kalou. Masulaka tale ga vei kemuni nodra bula tale ga na Speaker of the House na Kalou, nodra bula, nodra bula ni matavuvale. Vinaka vakalevu na vakatulewa matau na Kalou, vakatulewa vakalou vuku. Turaga Jisu na mataka vinaka nikua. Masulaka tale ga vei kemuni Turaga na members of opposition. Masulaka nodra bula Turaga, tara tiko na yalodra vakanananu, nodra vakanananu, vakasama Turaga. Cavoraki laivi na veiyalo cala kece e sega ni vakalomamuni Turaga. Cavoraki laivi Turaga na yalo Turaga Jisu, nanumi koya ga vata kei koya Turaga. Vakasucuma vei ira Turaga na yalo Turaga Jisu ni lomani kemuni, lomana Turaga Jisu na nomuni vosa Turaga. Lomana tale ga Turaga na vanua oqo o Viti na Kalou. Ena vakataotioti ni gauna oqo. Masulaka tale ga vei kemuni Turaga Jisu na 21 na permanent secretaries Turaga Jisu, na vei ministries kece era veiqaravi kina Turaga, keimami sa laveta vei kemuni Jiova. Turaga ni vukea na nodra bula, nodra bula ni veiqaravi Turaga, ni liutaki ira, vakaukauwataki ira Turaga, mera kila Turaga ni sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Na veivakatulewa era vakatulewa kina na Kalou, keimami sa laveta na nodra bula Turaga. Ni vukei ira Turaga Jisu, solia vei ira na vuku, na yalomatua, na kila ka, na vakasama sa mai vei kemuni Tamaqu. Ena mataka vinaka nikua. Nanuma tale ga Turaga Jisu vei kemuni Turaga ira na frontliners kece Turaga. Era veiqaravi tu Turaga Jisu na vanua ni veiqaravi. Ira Turaga Jisu na ovisa Turaga, nodra matavuvale, sotia nodra matavuvale Turaga, na Ministry of Health Turaga Jisu, nodra bula ni matavuvale Turaga Jisu, na health services kece Turaga, nodra bula, nodra bula ni matavuvale, vuniwai, na nasi, nodra bula, bula ni matavuvale, na vei health centers Turaga, na vei checkpoints Turaga, se vei vanua cava ga Turaga Jisu era veiqaravi kina Turaga, keimami sa laveta na nodra bula Turaga vei kemuni Turaga, na frontliners kece na Kalou. All the essential services na Kalou, na mataka vinaka nikua, tabana ni bokobuka Turaga Jisu, vaka tale ga kina ira na Navy Turaga Jisu, na discipline forces kece Turaga, sa laveta na nodra bula vei kemuni, kedra veiliutaki, na nodra bula ni veiliutaki. Komisina na Kalou Turaga, na komada na Kalou ni Navy, komada Turaga Jisu ni mataivalu na Kalou, nodra bula, nodra bula ni veiliutaki, nodra bula tale ga ni matavuvale. Vinaka vakalevu na vuku, na yalomatua, na kila ka, na vakasama sa mai vei kemuni. Vinaka vakalevu Jiova na bula ni lomani kemuni Turaga, na bula ni rerevaki kemuni. Ena mataka vinaka nikua Turaga. Vinaka vakalevu Turaga vei ira tale ga era vakaleqai. Turaga Jisu na TC, Harold na Kalou Turaga, rehabilitation na Kalou. Masulaka na nodra bula Turaga na mataka vinaka nikua, na veikorokoro, na veiyanuyanu Turaga. Tara yani Turaga Jisu na cagilaba Turaga Jisu Harold na Kalou. Ki masulaka na nodra bula Turaga, ni vukea na nodra bula, solia vei ira Turaga na vuku, na yalomatua. Dolava vei ira Turaga dua na vurevure Turaga Jisu ni nodra rawa ka Turaga vakayago na Kalou. Me sotavi kina na nodra gagadre vakayago na Kalou na kena tarai lesu tale Turaga na nodra vale na Kalou, kena vakacokotaki na nodra bula ni matavuvale. Keimami sa laveta vei kemuni Jiova, ni qai veisotavi, ni qai veivakarautaki na Kalou. Ena mataka vinaka nikua, sega ni dua na ka Tamaqu e dredre vei kemuni Turaga. Ni vukei ira, vakananumi ira Turaga Jisu. There is hope in Jesus. Ena mataka vinaka nikua, me ra kila Tamaqu ni dua na Kalou e bula tiko na Kalou. Sega ni bula na tamata na madrai duadua ga, na vosa kece ga sa lutu mai gusumuni Jiova. Ena mataka vinaka nikua Turaga, vukea na nodra bula na Kalou. Ena mataka vinaka nikua, vei ira na vaqara cakacaka, vei ira Turaga Jisu sa laid off taki mai Turaga na nodra vanua ni cakacaka Turaga Jisu. Ni qaqaqa tu na vakanananu Turaga, na bula Turaga. Era vakasamataka tu Turaga Jisu na kakana me ra biuta na deli teveli. Ra vakasamataka tu Turaga na bili ni wai kei na saumi vakacava, bili livaliva. Vakasamataka tu Turaga na saumi ni rede na Kalou, na mortgage. Turaga keimami sa laveta na nodra bula vei kemuni Jiova. Ni veisotavi Turaga, ni veivakarautaki na nodra bula. Turaga Jisu, me ra kila Turaga Jisu ni keimami na bula ga ena vakabauta na Kalou. Kevaka e sega na vakabauta, dredre me keimami vinakati. Ko sa torovi kemuni na Kalou me vakabauta ni kemuni sa bula. O ni saumi ira tale ga era dau vakasaqarai kemuni na Kalou. Ena mataka vinaka nikua, vakasucuma vei ira Turaga na bula me nodra turning point Turaga, me lesu ni sala vei ira Turaga na veika ko ni vakatara. Me yaco i vuravura Turaga, me keimami kila kina na tamata ni vaicavacava na bula, vaicavacava na neimami kaukauwa, vaicavacava na neimami vuku, vaicavacava na ka kece na Kalou. Kemuni na Kalou Turaga Jisu na Kalou, ko ni bula ga vata kei kemuni. Sega ni dua Turaga e buli kemuni Turaga. You are the great I am na Kalou, na mataka vinaka nikua. Vakasucuma na nodra bula Turaga Jisu. Haleluya. Me ra kila Turaga Jisu ni dua na Kalou e bula tiko na Kalou Turaga. E vakaloutaki Viti Turaga Jisu, na yacamuni Turaga Jisu. O Jiova Jaire na ulunivanua. Dau veivakarautaki na Kalou. Ni qai veisotavi Turaga na nodra bula. Ira na vaqara cakacaka na Kalou. Ni dolava vei ira na katuba ni vaqara cakacaka na Kalou. You are God of restoration. You are God of second chance na Kalou. Ena mataka vinaka nikua, ni qai veisotavi nodra bula, nodra matavuvale na Kalou. Ena mataka vinaka nikua, vinaka vakalevu Turaga Jisu na nodra sema tiko mai Turaga, me ra vakabauta Turaga. Na vanua cava era dabe tiko kina Turaga Jisu, na qaqa ni masu e lako tiko yani Turaga. Vua na studio Turaga, e Turaki Turaga Jisu. Kemuni na vakayaco ka Turaga, ni ra vakabauta Father. Turaga Jisu, na mataka vinaka nikua Turaga, ni kemuni na Kalou dau cakacaka mana. Vinaka vakalevu Turaga na isau ni masu. Keimami sa qarauna tiko ga na Kalou me keimami vakasuka lesu vei kemuni. Lagilagi taucoko, cecere taucoko me nomuni tiko ga. Jisu ga na neimami isoro vakabula, dauloloma e duadua ga. Jiova neitou Kalou, keitou vakavinavinaka vei kemuni na mataka ni siga edaidai. Haleluya. Keitou vakavinavinakataka Turaga na nomuni yalodina. Keitou vakavinavinakataka Turaga na nomuni Kalou, sega wale ga ni dau rogoca na masu. Kemuni na Kalou, ko ni dau sauma tale ga na masu ena mataka vinaka ni siga edaidai. Keitou sa vakavinavinaka vakalevu Turaga na veitacini vakaitalatala ena mataka vinaka ni siga nikua Turaga, ni rawa ni soli na ivatavata oqo me keitou mai dabe kina Turaga. Me keitou veiqaravi yani Turaga na Kalou ena dua na veivakauqeti ko ni biuta vei rau na veiliutaki. Me vakaoqo Turaga na irairai ena mataka vinaka ni siga edaidai. Masulaki tiko na vanua, masulaki tiko na matanitu. Au masulaka vei kemuni Turaga na lotu ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu sara Turaga na Kalou ni soqosoqo lotu Turaga na kemuni ga na uluna. Na mataka ni siga edaidai. Keimami tiki wale ga ni veiyago i Karisito na mataka ni siga edaidai. Keitou sa duavata na mataka vinaka nikua na noqu Kalou. Me keitou cabora yani vei kemuni Turaga na isoqosoqo lotu era dei tu i Viti na mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu sara Turaga na Kalou nomuni veidigitaki, nomuni veikacivi, na nomuni veilumuti Turaga vei ira na nomuni tamata. Ena vakataotioti ni gauna oqo. Au sa masu na noqu Kalou Turaga na Kalou. Nomuni na veivuke, nomuni na veivakarautaki. Tagi vei kemuni Turaga na neimami vanua. Ena veika dredre, ena veika e donumaki tu qo Turaga na Kalou. So sara vakasukai vale na Kalou na mataka nikua. Tamaqu au sa masu na noqu itutu vakaluvemuni ena mataka ni siga edaidai. Vakavinavinaka vakalevu Turaga na soqosoqo lotu i Viti. Keimami sa masulaka vei kemuni ena mataka vinaka ni siga edaidai. Ni kaya tiko na nomuni vosa Turaga, o keimami, keimami vakatokayacataki me keimami vakayaca ena yacamuni Turaga ena mataka vinaka nikua. Na bula kei na mate, na toso ni vanua oqo Turaga, e vakatau tiko vei ira era vakabauti kemuni ena mataka ni siga edaidai. Na qaqa ni masu oqo Turaga sa vakacabori kei na qeteqete ni ligamuni Turaga. Masulaki kina na veilotu kece vaKarisito e buroro tu ena neimami vanua ena mataka ni siga edaidai. Turaga, kemuni o ni kila na ka e tiko sobu, na ka e tu cake, na vakanananu. vakanananu, ni se yawa tu ko ni sa kila vinaka. Ena mataka ni siga edaidai, sa cabori ka dulaka cake vei kemuni na mataka nikua na noqu Kalou, ena masu ni vakabauta, na masu ni vakadinata, ni na toso mada na Yalomuni na Yalo Tabu Turaga, me na yavalata na veika sa mai dabe vakadua, me mai yavalata Turaga na veika sa mai tu vakadua Turaga ena dua na gauna balavu. Ena mataka ni siga edaidai, veiqaravi Turaga na Kalou ena loma ni lotu. Au sa masu Turaga na mataka nikua, nomuni buka waqa ena lutu na mataka ni siga edaidai, me na vakadodonutaka na ka e veve, me na vakabula na ka sa mate, me vakataucokotaka Turaga na veika e sega tu ni taucoko ena loma ni lotu i Jisu Karisito. Ena mataka ni siga edaidai, Turaga na Kalou, basika Turaga, kemuni o ni raica na veika Turaga e vakacalakataki ena mataka nikua. Au duri ena vukudra Turaga na mataka ni siga edaidai, kerea na veivosoti, kerea na veisereki, kerea Turaga na Kalou na veivakalesui tale ki na nomuni itukutuku, ki na nomuni dina ena mataka ni siga edaidai. Masulaka vei kemuni Turaga nodra bula na veiliutaki, nodra bula na qase levu na mataka ni siga edaidai, na raivotu ko ni biuta kina na mata ni yalodra Turaga na Kalou, na kena tatadrataki, na kena cicivaki, na kena vakayacori na mataka ni siga edaidai. Me donuya tiko ga Turaga, me veidonui tiko na dina ko ni biuta kina na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Keitou kena tamata, me keitou mai dabe ena vatavata ko ni veivakarautaki duadua ga kina na Kalou. Saravi tiko i Viti kei vuravura nikua na Kalou. Me keimami sa vakanamata vei kemuni, cabori cake na lotu i Jisu ki vei kemuni Jiova na mataka ni siga edaidai. Masulaka vei kemuni Turaga na soqosoqo lotu kece sara, na All Nation, na lotu Katolika, na lotu Wesele, na kena qase levu, ira kecekece Turaga na kena italatala. Masulaka vei kemuni na lotu Kavitu, masulaka na Anglican Turaga, masulaka na lotu Kavitu, na veimatalotu kece Turaga na Kalou era register tu na matanitu oqo o Viti. Au sa masu na mataka nikua, nomuni na vakayaco ka, nomuni na veisotavi na Kalou. Bula ni lomani kemuni, bula ni vakaliuci kemuni, bula ni qaravi kemuni vakayalo ka vakaidina na mataka ni siga edaidai. Tamaqu, au sa tu tale ga na mataka nikua meu tu saqata na cakacaka ni meca, cakacaka ni butobuto, yalo ni vakataukeni koya, na yalo Turaga na Kalou sa mai dede ena mataka ni siga nikua ena loma ni lotu, vakayaco lomana na mataka ni siga edaidai. Keitou sa masu na mataka nikua na noqu Kalou, ni na vakarusai, ni na vakaqevutaki, ni na tawaraki Turaga na veiyalo kece oqo ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu na kai Nasareci ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga, nomuni na veisotavi, nomuni na veivakarautaki, nomuni na vakayaco ka Turaga, na cakacaka mana me na basika, nomuni kaukauwa me na lutu, ke ra vakila o ira na neimami qase na Kalou. Tau na uca era sega ni suasua, era via gunubu, era dusia e lutu, era vunau Turaga na Kalou e drau vakadrau na tamata era lako mai vei kemuni Turaga. Na kaukauwa e tiko Turaga ena mataka ni siga edaidai. Tamaqu, au masuta na kaukauwa oqori me lutu ena veivanua, kaukauwa oqori Turaga me lutu ena loma ni soqosoqo lotu. Na yalo ni katakata ni lomani kemuni, yalo ni katakata Turaga ni qaravi kemuni vakayalo ka vakaidina na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Tu saqati vakadua na cakacaka ni meca, tu saqati Turaga na cakacaka ni na lotu vucesa, lotu dabe, na lotu moce ena mataka nikua. Biuta na ilakolako oqo keimami lako tiko kina, rusa laivi ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou, that there will be a revival in our land. Father, we receive revival, we receive power, we receive healing, we receive in your presence right now in Jesus' name. Turaga, sa vakavinavinakataki na yacamuni, sa rokovi na yacamuni Turaga, ni na dodo na ligamuni Turaga i Viti ena mataka ni siga edaidai. Ena tu cake na wamalai, ena taubale na lokiloki, ena rai na mataboko, ena rogo na didivara, ena vosa na galu, ena veilesuvi na matavuvale, ni keimami sa cakava na itavi keimami kacivi kina Turaga ena veikataotioti ni gauna oqo. Sa ciqoma Turaga na Kalou ni na dua na cina cacaudreudre vou i Viti na mataka ni siga edaidai. Keimami na veiqiriti, keimami na veitalevi Turaga na Kalou na luvemuni ena mataka ni siga edaidai. Biu vakatikitiki na yaca ni lotu, biu vakatikitiki Turaga na lotu makawa, na lotu dede, ko e liu mai, ko e muri mai, ena biu vakatikitiki Turaga. Keimami na mai cuva e matamuni Turaga, me keimami kaya ni sa i kemuni Turaga na Kalou kei Viti ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou na cecebue yani, na kuila ni veiqaravi, na drotini ni nomuni serau ena mataka ni siga nikua na noqu Kalou. Na vanua cava era sema mai kina na nomuni tamata na mataka ni siga nikua Turaga. Turaga, nomuni yalayala ena sega vakadua ni dua ena vakalesuya ena mataka ni siga edaidai. Ko ni kaya vei Josua, na qele ko sa butuka, claim-taka me nomu ena mataka ni siga nikua Turaga. Ena mataka ni siga nikua sa masu me kera so na tamata qaqa ni Kalou Turaga na Kalou. Era duri na veikorokoro, era duri na veitaoni, era duri Turaga na Kalou ena veisiti eso, me ra na tukuna tukuna tiko Turaga na nomuni vinaka ena mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu sara Turaga na mataka nikua. Me rokovi, me laveti tiko ga kina Turaga na yacamuni ena mataka ni siga nidai. Keimami nanuma vei kemuni Turaga neimami vanua. Keimami nanuma Turaga na lotu, keimami nanuma Turaga na matanitu. Na veika Turaga na Kalou e tara tu na neimami vanua. Ka vakailavo Turaga na Kalou. Sa masu na mataka ni siga nidai. Keimami duavata na ka e kaya nomuni tamata o Tevita. Nomuni o vuravura kei na ka kece ga sinai kina. Rai vanua kei ira era sa tiko kina. Kaya nomuni tamata o Akeai. Nomuni na siliva, nomuni na koula. Ena mataka ni siga nikua. Keimami sa masu na noqu Kalou ena mataka nikua. Na economy Turaga ni veivuravura. Keimami raica ni lutu. Keimami raica, keimami sarava na news Turaga. Ni yavavala na mataka ni siga nidai. Ia Tamaqu keimami sa masulaka vei kemuni. Na loma vanua lomani qo ko Viti. Na veika Turaga na Kalou na tourism. Na veika e dau kauta mai Turaga na iyau ni neimami vanua. Sa mai tao na mataka ni siga nidai. Tamaqu keimami duavata na ka e kaya nomuni tamata o Josefati. Keimami sa sega ni kila na ka me keimami kitaka. Ia na matai keimami sa rai tiko ga vei kemuni. Tamaqu ena vica na macawa sa oti. Ena vica Turaga na Kalou na vula sa oti. Oti qo e dua na yabaki. Keimami vakavinavinaka Turaga na Yalomuni na Yalo Tabu. Nomuni biuta vua na qase levu ni soqosoqo lotu qo Turaga na Kalou. Me keimami raivi tiko ga vei kemuni. Ena mataka ni siga nidai. Sa ra mai veitokoni kina na veiqase levu. Me keimami rai tiko ga vei kemuni Turaga. Ena mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu sara noqu Kalou na mataka nikua. Na economy Turaga, nomuni na solia na vakanananu, na vakasama, na rai vinaka, na rai e matau, na rai Turaga na ivakaibalebale. Ena sega ni dua na koronivuli e vulici kina. Oi kemuni ga ko ni na solia na Kalou. Ena mataka ni siga nidai. Ena kena vidai, ena kena wasei, ena kena soli, ena kena vakayacori Turaga na Kalou. Me vakataka na ka ko ni gadreva. Ena mataka ni siga nikua. Tamaqu, noqu masu na mataka nikua, nomuni na veisotavi, nomuni na veivakarautaki Turaga, na veika e gadrevi, na mataka ni siga nidai. Keitou mai dabe na nomuni tamata. Vei ira era vakarorogo mai Turaga, ra tu mai vale. Sa sega beka na cakacaka. Noqu masu na mataka nikua na noqu Kalou. Nomuni na sotava na nodra bula. Ena mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu Turaga nomuni Kalou dau rogo masu. Vinaka vakalevu Turaga nomuni Kalou dau veisotavi. Vanua cava era sema tiko mai kina na luvemuni. Neitou masu Turaga ni oni na vakayagataka na Mai TV. Nomuni na vakayagataka na loma ni dua na aua oqo Turaga. Mo ni na tatara yani kina na dua na vuvale. Sega beka na cakacaka, tou sarasara tiko beka mai. Vakaveitamani, vakaveitinani. Sega tu beka na ituvatuva ena loma ni matavuvale. Sega tu beka ni kilai na ka me caka. Tamaqu, nodra siga na siga nikua. Me na sotavi, mo ni na sotavi ira kina Turaga. Ena mataka ni siga nidai. Tavoci tiko Turaga na program oqo. Tomani tiko na program oqo. Ena mataka ni siga nikua na veimasulaki. Vei ira era qiri, vei ira era text Turaga. Nomuni na veisotavi ena mataka ni siga nidai. Masu na vakavinavinaka, keitou vakavinavinaka tiko vei kemuni. Sega tale ni dua na yaca keitou masuta. Na yaca ni Luvemuni ga o Jisu. Sa yaco me neitou iVakabula dina dauloloma. E dua bau ga. Emeni, emeni, emeni. Taumada au torotaka tiko na gauna vinaka oqo meu vakabula tale yani vei kemuni na turaga na marama, na cauravou, na goneyalewa, vei kemuni se ni qai dola retio yaloyalo tiko ena mataka nikua, ni yadra vinaka, ni bula vinaka mai ena mataka vinaka ni siga nidai. Turaga kei na marama, sa na dola sara tiko vei keda na qiri ena mataka nikua. Au kila ni sa dua na itokani sa toka ena moni talevoni kadua, sa na vakabula sara tiko yani kina ena mataka vinaka ni siga nidai. Ni sa yadra vinaka kemuni. Ni sa yadra. Hello. Ni sa yadra vinaka. Io, ni yadra vinaka. Dua tiko noqu kerekere levu. Dua na makubuqu, dua na makubuqu yalewa e vakawati na Rociva mai Lau. E tauvimate tu, e mosi kaukauwa sara tu ga qo na ketena. Au kerea na nomudou veimasulaki. Sega ni dua na ka e caka rawa kina. Yawa i valenibula, sa tu na dredre ni veitosoyaki. Sa qiri tu mai vei au, kerekere tu mai vei au. Ia au sa kerekere ga ni vua na Kalou. Kerea kina nomudou veivuke. Tou masulaka mada na makubuqu. Kerea mo ni masulaka mada na makubuqu. Mosi levu tu na ketena, e mosi kaukauwa sara tu ga qo na ketena, sega ni kila na ka me cakava. Kei tu mai na Nuyawa mai Lau mai na. donu. Kemudou veimasulaki, au sa vakanuinui tu vua na Kalou ni na tatara na liga ni Kalou. Emeni. Donu. Vinaka. Jiova, keimami sa masulaka na bula ni gone e kau cake mai na mataka ni siga nikua. Jiova, mai Lau sara, vanua e cabo tiko mai kina, vanua e kerei tiko mai kina, vanua e davo tiko kina, Turaga. Vanua e davo tiko kina na idavodavo ni tauvimate ena mataka ni siga nikua. Jiova, e lako mai vei kemuni, baleta kemuni tu vei kemuni na bula. Ena mataka ni siga nikua, Turaga, e kaya mai na mataka ni siga nikua ni davo tu, ni vuce levu tu na ketena, e mosi tiko na ketena ena mataka ni siga nikua. Jiova, au sa masu ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Ena mataka ni siga nikua, na vanua e davo tiko kina, kemuni na tatara kina ketena ena mataka ni siga nikua. Cavuraki laivi, Turaga, na ivau ni mate ena mataka ni siga nikua. Jiova, na ka mai vakavuna tu na vuce ni kete ena mataka ni siga nikua. Cavuraki laivi, viritaki laivi, dra na bukawaqa ena mataka ni siga nikua. Au sa masu ena mataka ni siga nikua, na idavodavo ni tauvimate ena mataka ni siga nikua. Jiova, na vanua e davo kina, ni na qai tatara kina yagona. Mai na buradelana ki na qeteqete ni yavana, na sui, na nave, na ua, na veika sini vaka e loma ni ligamuni ena mataka ni siga nikua. Cavuraki laivi. Turaga, na vosa muri, vosa minimini, cavuraki laivi ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Ena mataka ni siga nikua, au sa masulaka, Turaga, ena mataka ni siga nikua, keitou sa ciqoma na bula vinaka. Keitou sa ciqoma na bula sautu. Keitou sa ciqoma na bula saulagilagi. Ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Ni na bula na isolisoli ena mataka ni siga nikua, me na vakayacora na itavi ko ni sa biuta ki na nona bula ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu, Turaga, na Kalou dau veivakabulai. Ena mataka ni siga nikua, Jiova, sa masulaki tale ga vei kemuni na tax ena mataka ni siga nikua. Masulaki vei kemuni na mosi ni duru ena mataka ni siga nikua. Masulaki vei kemuni, Turaga Jisu, na nona sosomi tale ga ni na mataka ni siga nikua. Sotava tiko na dredre. Jiova, kemuni na Kalou dau cakacaka mana ena mataka ni siga nikua. Sega ni dua na ka e dredre vei kemuni ena mataka ni siga nikua. Na duruna ena mataka ni siga nikua, kemuni na vakaukauwataka na sui, na nave, na ua, na veika sa mai malumalumu ena mataka ni siga nikua. Kemuni na vakaukauwataka tale, Turaga Jisu, me na duri, Turaga, me na cakava tale na icakacaka, Turaga, ko ni a lesia ki na nona bula ena mataka ni siga nikua. Masulaki vei kemuni, Turaga, na dredre e sotava tiko ena mataka ni siga nikua. Dredre, Turaga, ni sosomi ena mataka ni siga nikua. Jiova, kemuni na nomuni na siliva kei na koula ena mataka ni siga nikua. Sega ni dua na ka e dredre vei kemuni ena mataka ni siga nikua. Sa masulaki vei kemuni, Turaga Jisu. Kemuni na sotava na bula ni matavuvale. Kemuni na sotava na bula ni qase. Kemuni na sotava na bula ni gagadre ena mataka ni siga nikua. Baleta kemuni kaya ena mataka ni siga nikua, Kalou vinaka na tamata sa vakararavi vei kemuni ka nuitaki kemuni ena mataka ni siga nikua. Sa ciqoma, Turaga, na bula vinaka. Sa ciqomi, Turaga, ni na saumi kece na ka kece ena mataka ni siga nikua. Ni na vakaukauwataki tale na duri, e cava na yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Dua na itokani sa toka, ni sa bula vinaka kemuni. Ni sa bula vinaka. Ni bula. Ni rawa ni vosa toka mada ga mai cake. Mai. Tara se ni tou waraka tale tiko na qiri, tou tale na text qo ka na mataka nikua. Ni tou ta e vakara cakacaka tiko, sa qai biu oti na nona application. Kerea tiko na veimasulaki ena mataka vinaka nikua, ni tou na ciqoma tiko na qiri qo ena mataka vinaka ni siga nikua. Ni sa bula vinaka kemuni. Ni sa bula. Ni sa bula vinaka. Se mera beka ni vakarau na wekada ya. Karua ga ni text, ni tou ta dau Ira na ciqoma, keimami sa vakabauta na Kalou, na nomuni cakacaka mana na Kalou ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na karua tale ga ni text, liuliu ni matavuvale dau gunugunu yaqona Turaga, qai dau yalo totolo, dau cudruvi rau Turaga na veitinani na Kalou. Sa masulaka na nona bula. Kauta laivi vua Turaga na bula Turaga Jisu. Aleluya Turaga ni lako vakasese na Kalou, na bula Turaga Jisu ni veimurimuri, na bula ni veilala, na bula ni veicauravou Turaga. Cavuraka laivi vua Turaga na vakanananu Turaga, e sega ni vakalou Turaga, na vakanananu vakavuravura Turaga. Vakasucu mai vua Turaga na yalomatua. Vakasucu mai vua Turaga Jisu na vuku, na lomavuku Turaga. Me lomana na nona matavuvale, me lomana Turaga na watina, me lomana Turaga na luvena. Cavuraka laivi vua Turaga na spirit Turaga ni short fuse na Kalou. Ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni vakayaco ka, vinaka vakalevu na nomuni cakacaka mana. Jisu neimami isoro vakabula, dau loloma e duadua ga. Emeni. Talega se delana, dua tale na, dua tale na text sa toqo, neitou ta e mavoa na yavana. Oti tiko qo e 10 vakacaca na yabaki na tiko ni mavoa ya, kerea tiko na veimasulaki. Vaka tale ga kina o Bon, mavoa tiko na yavana, sega ni yavala rawa, kerea tale tiko na veimasulaki. Vaka tale ga o sema tiko mai na mataka nikua, e tautauvata kei na text e wiliki tiko na leqa ni yava, na leqa ni duru, na mataka ni siga nidai, duavata mai ena qaqa ni masu, na masu tiko ena weekend o Talaqase Delana, ena mataka vinaka ni siga nidai. Jiova, sa masulaki vei kemuni na liuliu ni vuvale, Turaga, e tauvimate ena mataka ni siga nikua, mavoa vakacakacaka, sa oti e 10 na yabaki na nona mavoa. Jiova, sa masulaka na nona bula ena mataka ni siga nikua. Aleluya. Jiova, kemuni kaya na nomuni vosa, kemuni lako mai me rawa na bula, me rawa vakalevu sara ena mataka ni siga nikua. Aleluya. Kemuni kaya tale ga na nomuni vosa, o yani kemuni kuita keimami sa vakabulai kina. Ena mataka ni siga nikua. Jiova, sa masulaki vei kemuni e rua na text ena mataka ni siga nikua. Na mavoa ni yava ena mataka ni siga nikua. Jiova, sa masulaki vei kemuni na bula tale ga nei Bon ena mataka ni siga nikua. Mavoa tiko na yavana ena mataka ni siga nikua. Jiova, na nodrau bula ruarua, Turaga, ena mataka ni siga nikua. Au sa masulaka vei kemuni, Turaga Jisu. Mai na buradaladrau ki na qeteqete ni yavadrau. Na sui, na nave, na ua, na veika e vakavuna tu, Turaga, na mosi ni yava, na veika e vakavuna tu na mavoa ni yava ena mataka ni siga nikua. Me na cavuraki laivi, vagalalataki laivi, Turaga Jisu. Me rau na duri, me rau na qarava tale na itavi kemuni a lesuvi vei rau me rau qarava ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu, Turaga, au sa masulaka nomuni dra savasava, ubi rau kina nomuni dra savasava ena mataka ni siga nikua. Jiova, keimami sa ciqoma na bula vinaka, keimami sa ciqoma na bula sautu, na bula saulagilagi. Ni rau na duri, Turaga, ni rau na tukuni yalotaka na veika lelevu kemuni cakava ki na nodrau bula. Jiova, me na vakarogorogo tiko. Aleluya. Jisu. Turaga kei na marama, cauravou vata kei na goneyalewa, vei keda eda sema tiko mai na mataka vinaka ni siga nikua, kevaka o kila ni dua na text e wiliki e tautauvata kei dua na nomu gagadre, ciqoma na qaqa ni masu oqori ni na nomu tale ga ena mataka ni siga nikua. Talatala Qase Kikau, Talatala Qase Manasa Kikau, dua tale na, rua tale tiko vei kedatou na text ena mataka vinaka nikua. Kerei tiko ga na veimasulaki ena noqu vuvale. Ni levu tiko na dredre, sotavi, levu tale tiko ga na vosa muri e tiko ena mataka vinaka ni siga nidai, e. Kena ikarua ga, na luvequ o Keali, e tauvimate ni kuli tiko, tauvi koya tiko na mate ni kuli, na kara, ka boboto tale tiko ga na yagona me yaco na nona qavokavoka. Kere veimasulaki tiko mai na marama oqo ena mataka vinaka ni siga nidai. Jiova na neimami Kalou, keimami laveta vei kemuni Tamaqu na rua na text na Kalou ciqomi tiko na mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na imatai ni text na Kalou. Textaki tiko mai Turaga me baleta na bula ni matavuvale na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga nodratou bula na matavuvale ratou text tiko mai na mataka vinaka nikua. Turaga tu saqata na veivosa muri Turaga, na veivosa ni cudru. Cabocabo ni soro cala e cabo na veidela ni yavu, sova kina na yaqona, cavuti kina na nodratou bula Turaga. Au kaciva na nomuni buka waqa. Jiova ni vakama, ni vakarusa laivi ena kaukauwa mana. Yaca i Jisu ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu na vaqara cakacaka Turaga eratou sasaga tiko kina Turaga. Vinaka vakalevu ni vakasucu mai na mata ni yalodratou na yalo Turaga ni vakabauti kemuni me ratou kila Turaga ni sega ni dua na ka e dredre vei kemuni Turaga. Vinaka vakalevu na ikarua ni text na Kalou. Na baleta Turaga na bula nomuni tama, nomuni solisoli na Kalou, Keali na Kalou. Na mate ni kuli Turaga Jisu, na mate na kara na Kalou. Tova tiko na nona bula Turaga Jisu. Vakakina na vuvuce Turaga Jisu. Haleluya, ni yago na Kalou mai buradelana. Au sa masulaka na nona bula Turaga. Mawe ni kemuni kuita. Keimami sa vakabulai kina Turaga. Kemuni na Kalou, e sega ni lekaleka na ligamuni Jiova me dodo me na veivakabulai. Se bibi na daligamuni na Kalou mo ni dau rogoca na masu. Au sa cudruva iko na mate ni kuli ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Rogoca vinaka oqori na vale ni Yalo Tabu ni Kalou. Iko sega ni dodonu mo tiko vua na yago oqori. Biuta na yago ya. Na yago ni Keali ya ena yaca i Jisu. Turaga vinaka vakalevu Turaga ni sa na yaco na bula na nomuni veivakurabuitaki na Kalou. Keitou sa masu na vakabauta na Kalou ni kemuni na cakacaka mana, cakacaka yaco na Kalou na mataka vinaka nikua. Oqo na neimami qaqa ni masu, Jisu neimami soro vakabula dauloloma e duadua ga. Turaga, au masulaka vei kemuni na text tarava na mataka ni siga nidai, na mate vuce. Veiveitauvi tiko na loma ni matavuvale oqo na mataka ni siga nidai. Tamaqu, ratou text tiko mai ni gadreva na veisereki. Text tiko mai Turaga ni gadreva na veivakabulai. Turaga, na kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Haleluya. Na kaukauwa Turaga na Kalou ko ni veilesi mai kina, ko ni veidigitaki mai kina Turaga. Keitou mai kena waqawaqa wale ga. Ni keitou mai kena tamata ga ni dau ni veicaravi. Keitou sa sereka Turaga na ilumu, keitou talai mai kina na mataka ni siga nikua Turaga. Na dua na aua ena loma ni dua na siga na Kalou. Sa sereki yani Turaga ya na dra, na bula Turaga, na yaca mana, yaca ni veivakabulai. Ena mataka vinaka ni siga nidai. Masulaka tiko Turaga na Kalou na text tarava, na marama. Vinakata tiko na vakaluveni ena mataka ni siga nikua Turaga. Oti tiko e vica na yabaki Turaga na nodrau saga tiko me rau vakaluveni, sega tiko ni rawa. Tamaqu, kemuni o ni lewa na ka kece ga na mataka ni siga nidai. Au sa masu na mataka ni siga nidai. Nomuni na vakayaco ka Turaga ki na lewe ni kete ya na mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu Turaga, sa ciqomi na vakadinata, sa vakaciqomi na vakabauta. Nomuni na vakayaco ka na mataka ni siga nidai. Qo na qaqa ni masu e cabori me baleta na rua na text e textaki mai na mataka nikua. Masu na vakavinavinaka ena vukumuni o Jisu. Sa yaco me neitou iVakabula dina dauloloma e dua ga. Emeni. Na naba ni talevoni na 3275136, se na talevoni veikauyaki, rawa ni o ni text mai kina na 907 2117 ena mataka vinaka ni siga nidai. Sa da na gole sara na noda text ka tarava ena mataka ni siga nidai. Vei keda eda sa masulaki tiko na mataka nikua, nanuma mo vakabauta, vakadinata. Vakabauta, vakadinata ni Kalou ena rawa ni cakacaka mana ki na bula oqori ena mataka ni siga nidai. Na text tarava ga oqo, gadrevi tiko me keirau vakaluveni, ka rau tiko ni text vei keda na mataka vinaka nikua, ni tou na ciqoma tiko na qiri qo na mataka ni siga. Ni sa bula vinaka kemuni. Ni sa bula vinaka. Ni bula. Ia, ni bula vinaka. Rawa ni o ni vosa toka mada ga mai cake e kere. Ni sa bula. Ia, ni bula. Mai. Bula vinaka. Sa gole tale na text na volatabu ko Delana. Keirau sa e tolu na yabaki ni rau keirau na mataka ni siga nidai, vata kina dua na gone text tale tiko ga mai qo, noqu bula, form 6 tiko, ka tauvimate, me veisereki na Kalou kei na noqu ka ni vuli. Ya ga e rua na text, me masulaki rawa mada ga vei kedatou na mataka ni siga. Jiova kemuni na Kalou levu, Jiova kemuni na Kalou kaukaua, Jiova kemuni na Kalou qaqa. Sa masulaki ni vei kemuni na bula ni matavuvale. Jiova, eratou lako mai vei kemuni, baleta ni tu vei kemuni na bula. E sega ni dua na ka e dredre vei kemuni ena mataka ni siga nikua. Jiova, eratou via vakaluveni Turaga ena mataka ni siga nikua. Jiova, kemuni sega ni dua na ka e dredre vei kemuni ena mataka ni siga nikua. Kemuni na katuba vei dua e vakasaqara Turaga e dua na ka ena mataka ni siga nikua. Jiova, au sa masulaka na nodrau bula ni matavuvale. E rau lako mai vei kemuni, baleta kemuni rawata na ka kece ga ena mataka ni siga nikua. Jiova, sa masulaki vei kemuni, sa dulaki cake yani vei kemuni na nodrau bula. Jiova, na nodrau sasaga me dua na luvedrau ena mataka ni siga nikua. Jiova, kemuni na cakava na cakacaka mana ki na nodrau bula ena mataka ni siga nikua. Kemuni rawata na ka kece ga ena mataka ni siga nikua. Jiova, sa masu ena mataka ni siga nikua. Kemuni na ubi rau na nomuni dra savasava. Ni na bless-taka na nodrau bula Turaga, ni na dua na luvedrau Turaga Jisu. Me rau na kila ni sa bula ko Jiova, ko e Kalou ni veitabatamata kece ga, ka sega ni dua na ka e dredre vua. Ena mataka ni siga nikua, Jiova, keitou sa ciqoma na bula vinaka. Keitou sa ciqoma na vakaluveni ni na dua na isolisoli ena loma ni matavuvale Turaga. Me ra na kila ni sa dua tani na tamata, sega ni qaravi kemuni, dua tani na tamata e qaravi kemuni. Ena mataka ni siga nikua, Jiova, vinaka vakalevu ena mataka ni siga nikua. Sa masulaki tale ga vei kemuni na karua ni text ena mataka ni siga nikua. Form 6 tiko ena mataka ni siga nikua. Vakasaqara tiko na bula, vakasaqara tiko na bula vinaka, vakasaqara tiko na vuku, na yalomatua. Sa mai vei kemuni ena mataka ni siga nikua. Jiova, kemuni kaya na nomuni vosa, ko e lailai vua na vuku me kerea vei kemuni ena mataka ni siga nikua. Jiova, ni na solia vua na gone form 6 oqo ena mataka ni siga nikua na vuku, na yalomatua, na kila ka ena mataka ni siga nikua. Me na kila Turaga Jisu ni sa vu ni vuku na rerevaki kemuni ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu sara Turaga Jisu ni solia vua na lomavuku, na lomakasa ena mataka ni siga nikua. Keitou sa ciqoma na vuku, yalomatua, ni na pasi na veitarogi, na bula vinaka, na isolisoli oqo ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga Jisu na ciqomi ena mataka ni siga nikua. Masu ena yacamuni Jisu na iVakabula. Amen. Amen. Dua na itokani sa tobo, ni sa bula vinaka kemuni. Ni sa bula vinaka. Ni bula. Ni sa bula. Na rawa ni o ni vosa toka ga mai cake vakalailai ka kere. Ni bula. Rawa niu masulaki. Au sega rawa tiko ni kana vavinaka ena macawa sa oti, au a gunuva na ti katakata, au sega ni kila ni katakata. Oti ya qai vaka me kama na lomaqu, e lako vakaca sara vei au, e sega rawa tiko niu kana vavinaka. Sa macawa rua mai qo. Kerea tale ga meu masulaki kei na noqu bula, au dau tubu ni dra. Vinaka. Jiova na neimami Kalou, laveta vei kemuni Tamaqu na gagadre na nomuni vada na Kalou, qiri tiko mai na Kalou na mataka vinaka nikua. Turaga, dau tauvi koya tiko Turaga na tubu ni dra na Kalou, vakacalaka tale ga Turaga na macawa sa oti na wai katakata na Kalou. Sa masulaka na nona bula Turaga vei kemuni Turaga. Vanua cava Turaga Jisu e qiri tiko mai kina, Na vale cava, na gaunisala cava Turaga Jisu e tiko kina na Kalou, sa masulaka na nona bula Turaga, me sobuti koya Turaga na nomuni vakacegu, na vakacegu Turaga ko e sega ni solia rawa vuravura Turaga Jisu. Ni qai sovaraka vua na Kalou na mataka vinaka nikua, sa cudruva iko na yalo ni tubu ni dra, ena yaca i Jisu mo vagalala mo biuta na bula nei Nau ena mataka nikua, ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Vinaka vakalevu Turaga na vakabauta Turaga, sa sereka Turaga na bula Turaga, na ilumu Turaga ni veivakabulai Turaga. Ena mataka vinaka nikua me drodrova na bula nei Nau na Kalou, na mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga ni vakacegui koya. Vinaka vakalevu Turaga na mavoa vakatotolo Turaga Jisu, na mavoa na Kalou. Ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni veivakabulai, vinaka vakalevu na nomuni veisereki. Jisu ga neimami isoro vakabula dauloloma e duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Talatala qase, dua tale na text sa na wiliki tiko vei kedatou ena mataka vinaka ni siga nidai. Au waraka tu ga oqo na macala ni noqu interview vei Higgins na mataka vinaka ni siga nidai, vata kei na kena ikarua ga. Dua na matavuvale ga na Ralulu, kevaka dou vakarorogo tiko mai kina oya, kerea tiko na veimasulaki ena mataka vinaka ni siga nidai. Rua na text ya me na nanumi tiko vei kedatou, vakatale kina kena ikatolu ga, kerea tiko Mesaki me vakarusai na bula ni gunugunu yaqona, kerea tiko na veimasulaki ena mataka vinaka ni siga nidai. Masulaki tiko mada ga na tolu na text ya talatala qase, na mataka vinaka ni siga nidai. Jiova, sa masulaki yani vei kemuni Turaga na bula ni vaqara cakacaka ena mataka ni siga nikua, na application e biu tu Turaga vua na kabani ena mataka ni siga nikua. Jiova, sa masulaka na bula ni vaqara cakacaka ena mataka ni siga nikua. Kemuni na katuba Turaga Jisu, e dua e vakasaqara na ka ena mataka ni siga nikua. Se dua via curu ki na dua na ka ena mataka ni siga nikua. Jiova, sega ni dua na ka e dredre vei kemuni ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga Jisu ni kemuni rawata na ka kece ga ena mataka ni siga nikua. Sa masulaki yani vei kemuni na vanua e biuta kina na application ena mataka ni siga nikua Turaga Jisu. Na vanua na lai assess kina, na vanua Turaga Jisu sa lai tao tu kina Turaga Jisu. Kemuni na tara na application, ni na ubia na nomuni dra savasava. Turaga na vaqara cakacaka ena mataka ni siga nikua. Jiova, kemuni na bless taka na bula ni matavuvale ena mataka ni siga nikua. Ni na rawa na cakacaka, baleta kemuni rawata na ka kece ga ena mataka ni siga nikua. Ciqomi na bula ni vaqara cakacaka, ciqomi na bula ni cakacaka, sa na ciqomi e dua na cakacaka, ni na rawa na cakacaka ena mataka ni siga nikua. Masulaki vei kemuni na karua ni text ena mataka ni siga nikua, na bula ni Ralulu mai Kinoya ena mataka ni siga nikua, na matavuvale. Jiova, sa masulaki vei kemuni, veika eratou sotava, na bula dredre Turaga Jisu. Kemuni kila duadua ga na ka eratou sotava ena mataka ni siga nikua. Jiova, sa masulaki vei kemuni na nodratou leqa ulunivanua, tavutu na tawa na tagi Turaga Jisu. Sa masulaki vei kemuni Turaga ena mataka ni siga nikua. Kemuni na wali ni leqa ena mataka ni siga nikua. Na leqa cava eratou dabe kina na matavuvale na Ralulu mai Kinoya. Jiova, kemuni rawata na ka kece ga ena mataka ni siga nikua. Jiova, sa masulaki vei kemuni. Jiova, ni na sotava na nodratou bula ena mataka ni siga nikua. Sotava na bula Turaga Jisu, na bula ni tagi, na bula ni vaqara na ka Turaga Jisu. Se bula cava eratou vaqara kina ena mataka ni siga nikua. Kemuni na vukea na nodratou bula, ni qai vakatakila na mata ni nodratou Turaga Jisu. Ni bula tiko dua na Kalou, koya e rawata na ka kece ga, koya e nona na siliva, na koula kei na ka kece ga e vuravura oqo. Ena mataka ni siga nikua, koya na solia na vakacegu Turaga Jisu, na vakacegu e kaya na nomuni vosa, Filipai 4:7. Vakacegu ni sega ni solia ko vuravura, kemuni solia ena mataka ni siga nikua. Vakataudeitaka na mata ni lonodratou kei na yagodratou ena vukumuni Jisu Karisito ena mataka ni siga nikua. Masulaki vei kemuni na katolu ni text ena mataka ni siga nikua. Jiova, na bula Turaga Jisu, bula ni leqa Turaga, sa masulaki yani vei kemuni. Se na bula cava e dabe kina ena mataka ni siga nikua. Jiova, sa masulaki yani vei kemuni Turaga Jisu, ni sotava na nona bula, sotava na bula ni leqa, sotava na bula ni kavoro. Jiova, na leqa cava e dabe kina Turaga Jisu, ni na kauta laivi Turaga Jisu ena mataka ni siga nikua, baleta kemuni na iwali ni leqa ena mataka ni siga nikua. Sa masu, cabo na masu ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni, emeni. Dua na itokani sa toqo, sa bula vinaka kemuni. Ni bula vinaka. Ni sa bula. Ni sa bula vinaka kemuni. Mai, ni bula. Ni kalasi ni tou waraka tiko ga na qiri. Rua tale na text e tarava me na masulaki tiko vei keda na mataka nikua. Bula ni tauvimate mai Lautoka, o Sedi, kerea tiko mai na veimasulaki mai Lautoka. Vakatalega kina na gagadre vakailavo ni bula au dabe tiko kina, kerea tale tiko ga na veimasulaki. Tauvimate vata kei na gagadre ni bula vakailavo, na kena ikatolu ga, kerea tiko na restoration, na promotion, na vanua ni cakacaka kei na sasaga ni gade ki Australia, kerea tiko na veimasulaki ena mataka vinaka nikua. Tolu mada ga na text ya, masulaki vei kedatou na mataka vinaka nikua, ni datou na ciqoma tiko dua na qiri qo na mataka vinaka ni siga nidai. Ni sa bula vinaka kemuni. Ni sa bula. Ia, ni bula mai. Mai nomuni ulutaga mai. Bula vinaka talatala. Ia, ni bula, ni bula vinaka. Buena. Mai. Bula vinaka talatala. Mai nomuni ulutaga na. Ni bula. Qo e Nadi. Meni. Ia, me masulaki na makubuqu. O koya se qai vula rua. O koya qai vula rua, dau sivia na matana na bogi, se dau moce vinaka. Kerea nomuni veimasulaki. Sa koya. Jiova na neimami Kalou, keimami laveta vei kemuni Tamaqu na qiri Turaga ciqomi tiko na mataka nikua, me vaka na bula nomuni vada na Kalou mai Nadi. Baleta Turaga Jisu na makubuna, sega ni dau moce rawa tiko na bogi na Kalou, na tauvimate e tauvi koya tiko na Kalou. Ke cakacaka ni butobuto Turaga, keimami sa vakarota iko na cakacaka ni tevoro, iko na cakacaka ni butobuto. Ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu mo biuta na isolisoli, qori na isolisoli ni Kalou. Ena mataka vinaka nikua Turaga, vinaka vakalevu na nomuni vakayaco ka, na nomuni veivakabulai. Tauvimate cava e tauva tiko na isolisoli oqo na Kalou, sa vakarota na kaukauwa mana ni yaca i Jisu na nomuni veivakabulai Turaga, na nomuni veisereki ina nona bula Turaga ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu ni sa yaco na bula, na taucoko Turaga, na veivakataucokotaki mai Nadi na Kalou. Ena mataka vinaka nikua. Na tolu Turaga na text e ciqomi tiko na mataka vinaka nikua Turaga, o Sedi Turaga Jisu mai Lautoka na Kalou, na tauvimate e tauvi koya tiko na Kalou. Sega Turaga Jisu ni vakamatatataki mai Turaga se tauvimate cava na Kalou. Keimami vakabauta ga ni dua na Kalou. O kemuni Turaga na vuniwai ni veivuniwai. Na vanua cava e tiko kina Turaga, na bula nomuni tamata o Sedi Turaga. Mai Buradelana me cavaraka na qeteqete ni yavana na Kalou Turaga Jisu. Sereka na bula Turaga, sereka na nomuni dra na Kalou. Turaga na nomuni veivakabulai na Kalou ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni veisereki, vinaka vakalevu na nomuni veivakabulai Turaga. Na dredre vakailavo Turaga Jisu. Text-taki tale tiko ga mai na mataka vinaka nikua Turaga, na sasaga Turaga, na bula vakailavo. Turaga Jisu, sotavi tiko na dredre vakailavo na vuvale Turaga. Ni qai veisotavi, ni qai veivakarautaki na Kalou. Nomuni na siliva, nomuni na koula Turaga. Ni qai dolava Turaga na katuba Turaga Jisu, na nodratou rawa ka na Kalou. Na vuvale eratou text tiko mai na Kalou na mataka vinaka nikua Turaga. Vaka tale ga kina Turaga na sasaga tiko Turaga ni promotion Turaga, na restoration Turaga. Na sasaga tiko i Australia Turaga. Na nomuni tamata Turaga e text tiko mai na mataka vinaka nikua Turaga. Ni vakadeitaka vua na mata ni yalona kei na nona vakanananu Turaga, me kila Turaga Jisu na gauna keimami ciqomi kemuni kina Turaga. Na ivotavota ni Luve ni Kalou Turaga e soli vata mai Turaga. Ena mataka vinaka nikua Turaga, me vakabauti kemuni Turaga, ni kemuni Turaga e sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Vinaka vakalevu na nomuni vakayaco ka. Vinaka vakalevu na katuba Turaga kemuni dolava na sega ni rawa e dua na tamata e sogota. Ena mataka vinaka nikua keimami sa ciqoma Turaga na katuba e tadola, keimami sa ciqoma na rawa ka Turaga, keimami sa ciqoma Turaga na bula Turaga Jisu, bula vuavuai, na sautu Turaga, na saulagilagi ena mataka vinaka nikua. Jisu neimami isoro vakabula, dau loloma e duadua ga. Emeni. Dua na itokani sa tomo, ni sa bula vinaka kemuni. Ni bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka kemuni. Dou bula vinaka na ituraga na italatala. Emeni. Au via vakavinavinaka tiko ga yani vei kemudou baleta na luvequ. Na Suai a lutu ena vanua ni cakacaka. Kai sa bula qo. Sa i koya. Emeni. Au kerea. Sa donu, e? Tale ga se dua na masu ni vakavinavinaka mai na gauna kea, me masulaki tale ga dua na kisi mai Nepani, me takoso na Kalou ena loma ni matavuvale, vaka tale ga kina na neitou vuvale, me sereki mai na vosa muri eso kei na noqu cakacaka, me galala mai na yalo ni veidati. Rua na text ya vata kei na dua na masu ni vakavinavinaka, me qiri tiko mai na marama ya, me baleta tiko na luvena na mataka ni siga nidai. Jiova, vinaka vakalevu na mataka ni siga nikua, vinaka vakalevu ni kemuni dau rogoca na masu. Vinaka vakalevu ni sega ni lekaleka na ligamuni mo ni dau ia na veivakabulai. Turaga, sega ni dudu na daligamuni mo ni dau rogoca na neimami masu na mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga Jisu, na ka ga kemuni rawa ni cakava ena mataka ni siga nikua. Sa bula na gone Turaga ena loma ni matavuvale, ka mavoa. Jiova, sa rokovi, sa vakavinavinakataki ga kemuni Turaga. Ni kemuni cakava na cakacaka mana levu Turaga ena mataka ni siga nikua. Mo ni dokai, mo ni rokovi, mo ni vosa vinakataki ga ena mataka ni siga nikua. Jiova, sa masulaki vei kemuni na text. text ena mataka ni siga nikua. Na text Turaga Jisu mai Neapai, na bula ni veiba. Jiova, au sa masu ena mataka ni siga nikua. Jiova, na bula ni veiba, spirit ni veiba, cauraki laivi, viritaki laivi, ranu bukawaqa. Jiova, ni na kauta mai na bula ni veilomani, na bula ni cakacaka vata, na bula ni veirogorogoci, na bula ni veilomani, na mataka ni siga nikua. Jiova Turaga, ni na kauta mai Turaga Jisu, na bula ni duavata. Turaga Jisu, ena mataka ni siga nikua. Cauraki laivi Turaga na yalo Turaga na datuvu. Na yalo Turaga ni duidui Turaga ena mataka ni siga nikua. Viritaki laivi, ranu bukawaqa ena mataka ni siga nikua. Jiova, ni na kauta mai na veilomani Turaga Jisu. Baleta kemuni Turaga Jisu, solia na dauloloma ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga, sa masulaki vei kemuni na bula ni matavuvale ena mataka ni siga nikua. Na bula dredre eratou sotava, na katolu ni text ena mataka ni siga nikua. Sa masulaki vei kemuni Turaga Jisu. Na bula dredre eratou dabe kina, na nodratou leqa, na nodratou ulunivanua, na nodratou tagi ena mataka ni siga nikua. Jiova, sa dulaki cake yani vei kemuni Turaga Jisu. Sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Kemuni Turaga Jisu, solia na vakacegu, vakacegu sega ni solia ko vuravura. E tu vei kemuni Turaga Jisu, na vakataudeitaka na mata ni yago i keimami. Vakataudeitaka na yago i keimami ena vukumuni Jisu. Ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu, ciqomi na bula vinaka. Ciqomi na bula sautu, ciqomi na bula saulagilagi. Ciqomi Turaga Jisu na bula ni veilomani ena mataka ni siga nikua. Ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni. Dua tale na itokani sa tu qo, ni sa bula vinaka kemuni. Text tale ga vei keitou na mataka nikua na dua na gone yalewa o Filo. Sa vasukai mai valenibula, mate ni suka, sa tiko qo i vale, kerea tiko na veimasulaki ena mataka vinaka ni siga nidai. Vaka tale ga kina na mate ni batabata e dau vakilai sara ga ena nomu bula, na lewe kei na duru ena veibogi, kerea tiko na veimasulaki na mataka vinaka ni siga nidai. Rua na text ya, ni datou na ciqoma tiko mada ga dua na qiri qo na mataka vinaka ni siga nidai. Ni sa bula vinaka kemuni. Ni sa bula. Jiova na neimami Kalou, keimami laveta vei kemuni Turaga na rua na text na Kalou, ciqomi tiko na mataka vinaka nikua. O Filo Turaga sa vasukai mai valenibula, tauvi mate ni suka na Kalou. Turaga, o kemuni Turaga Jisu na Kalou, Turaga otioti ni vakatulewa e nomuni Turaga. Kemuni bulia Turaga na tamata, ko ni kila Turaga na veinave, na veisui, na veilewe, na veidra na Kalou, drodrova tu na neimami yago i keimami Turaga. O ni kila na gacagaca Turaga ni tamata na Kalou. Keu sa masulaka na bula nei Filo Turaga ena mataka vinaka nikua Turaga, cudruva Turaga, iko na mate ni suka mo vagalala, mo biuta na bula nei Filo na mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Jiova na nomuni veivakabulai. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni veisereki Turaga na mataka vinaka nikua. Vanua cava e tiko kina Turaga. Text mai na vakabauta Turaga. Kemuni na cakacaka mana, cakacaka yaco na Kalou. Ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu sa yaco na bula vei Filo na Kalou. Ena mataka vinaka nikua. Na mate tale ga ni batabata Turaga na karua ni text. Ciqomi tiko na mataka vinaka nikua Turaga me vaka na nomuni tamata. Turaga e text mai na mataka vinaka nikua sa masu. Turaga Jisu na mataka vinaka nikua ni kemuni Turaga na vakayaco ka. Kemuni na cakacaka mana na Turaga Jisu tagutuva. Na yalo ni mate ni batabata oqo ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Me vakarusai laivi ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Oqo Turaga neimami qaqa ni masu. Masu sega tale dua na yaca keimami masuta na yacamuni ga Jisu. Ka sa yaco neimami isoro vakabula, dauloloma e duadua ga. Emeni. Turaga kei na marama, cauravou vata kei na goneyalewa, ni sa mai tobo vei keda koso tale o gauna ena mataka vinaka ni siga nidai. Sa dua dina na ka marautaki ni rawa me keitou veiqaravi tale yani ena siga Vakaraubuka vakaoqo ena mataka ni siga nidai. Sa ka levu na vakavinavinaka vei keda eda qiri mai, vei keda eda dau text mai, vei keda eda dau vakarorogo tu ga mai na mataka nikua. Sa ka levu na vakavinavinaka ena nomuni dau duavata tiko mai vata kei keitou ena porokaramu qoka na Miracles Do Happen ena Mai TV. Ni bera ni na mai cava tiko na porokaramu, vica ga na veisureti na vinakata meu na veisureti tiko kina ena vuku ni veiqaravi ena loma ni New Methodist Christian Fellowship, se na vatavata ni veiqaravi e vakarautaka na New Methodist ena vatavata ni Mai TV ena mataka vinaka ni siga nidai. Turaga kei na marama, cauravou vata kei na goneyalewa, e kaya tiko vei keda na iVola Tabu ni nomuni vosa e cina ki na yavaqu, e rarama ki na noqu sala. Ena veika e mai yacova tu qo na noda vanua, turaga kei na marama, e rauti e veiganiti, e rauti keda vakavinaka na vosa ni Kalou. Kau na veisureti ena mataka ni siga nidai, na Mai TV e vakarautaka na vosa ni Kalou momona mai na vua na qase levu ni soqosoqo lotu na New Methodist Christian Fellowship. Mo ni bula waci tu yani kina ena veisiga, ena veibogi. Eda vakavinavinaka kina vakalevu ni vakarautaka na platform qo ni Mai TV me rawa yani kina na vosa ni Kalou bula ena mataka vinaka ni siga nidai. Nanuma tale ga mo na duavata mai na siga ni mataka na Vakarauwai, na 11 ki na 12 na kaloko na mataka vinaka ni siga nikua, sa i koya na Prayer for the Nation. Qo ka dua na porokaramu era veisureti kina na qase levu vei ira tale na veiliutaki ni veimatalotu me ra dau gole vata mai, me ra dau mai masulaka vata na noda matanitu ena mataka ni siga nidai. Duavata mai na siga ni mataka ka ra na gole tiko mai kina na mata mai na Anglican Church, na qase levu ni New Methodist Christian Fellowship, kei na mata mai na Central Christian Centre mai Nausori ena mataka ni siga nidai. Turaga kei na marama, duavata mai vata kei na timi eratou na veiqaravi yani kina ena siga ni mataka, ena masulaki tiko kina na noda vanua, na noda matanitu, vakauasivi na lotu i Jisu Karisito ena mataka vinaka ni siga nidai. Koya gona turaga kei na marama, keitou sa taura tiko kina na gauna vinaka oqo me keitou vakavinavinaka tiko yani ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito, na vanua cava o sema mai kina, na vanua cava o sarasara tiko mai kina, ena ilumu keitou lesi kina me keitou mai veiqaravi. Na ilumu oqori veiwekani, keitou sa wasea yani, keitou sa sereka yani me nomuni kece sara na lewe i Viti, ko ni sarasara tiko mai Viti, vaka tale ga kina vei kemuni na sema tiko mai vuravura ena mataka vinaka ni siga nidai. Ena loma ni studio oqo ka ena mua i cake ni noda koro turaga e Turaki, sa taura. Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.